Haut op Neijoeschdag begréissen si Iech mat allerbeschte Gléckwënsch aus der Kierch vun Habscht. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Kantor a Virsänger ass den Änder Wio, Organist de Luc Rollinger. No senger Uergelimprovisatioun sange mer aus dem Laudate Dominum, Ein Kind geboren, Licht, das uns erschien, Gott in der Höh, Heilig, heilig, Agneau de Dieu an als Schlusslidd Von guten Mächten. Den Organist spillt den Offertoire en Do majeur vum César Franck, Das alte Jahr vergangen ist vum Bach an als Sortie Happy New Year vum Natalia Jespersens. Ein Kind geboren zu Bethlehem, Halleluja, des freuet sich Jerusalem, Halle, Halleluja. Er lieget in der Kripp im Stall, Halleluja. Der Herr, der herrschet überall, Halle, Halleluja. Maria ihn für uns gebar, Halleluja. Und bleib doch Jungfrau immer da, Halle, Halleluja. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellje Geescht. Amen. Den Här sief mat Iech all. Léif Leit hei zu Habscht an der Kierch a léif alleguer, déi der iwwer d'Medien mat eis verbonne sidd. Looss mer dat neit Joer gutt ufänken. Looss mer et ufänke mat engem Merci un den Herrgott. Merci fir déi Zäit, déi laanscht ass, a Merci fir déi, déi kënnt. Gott ass de Meeschter iwwer d'Zäit. Hie schenkt seng Léift deene Groussen an deene Klengen, deene Gerechten an de Sënder. Seng Léift ass äis all Dag sécher. Loosse mer um Ufank vun dëser Mass, um éischten Dag vum neie Joer, de Jesus ëm säin Erbaarme froen. Hie soll eis Häerzer reng maachen an eis säi Geescht schenken. A biede mer och fir eise verstuerwene Poopst Benedikt de Siechzéngten, dee gëschter verscheet ass. Hie soll elo definitiv Undeel kréien un deem Liicht, dat iwwer Bethlehem opgaangen ass. Licht, das uns erschien. Vor dem wir knien, Herr, erbarme dich. Dem sich der Himmel neigt, dem sich die Erde beugt, Christus, erbarme dich. Glanz der Herrlichkeit, König aller Zeit, Herr, erbarme dich. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, er lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Gott in der Höhe sei Preis und Ehr, den Menschen Fried auf Erden. Allmächtiger Vater, höchster Herr, du sollst verherrlicht werden. Herr Jesus Christus, Gottes Sohn, wir rühmen deinen Namen. Du wohnst mit Gott, dem Heiligen Geist, im Licht des Vaters. Amen. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, durch die Geburt deines Sohnes aus der Jungfrau Maria hast du der Menschheit das ewige Heil geschenkt. Lass uns auch im neuen Jahr immer und überall die Fürbitte der gnadenvollen Mutter erfahren, die uns den Urheber des Lebens geboren hat, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Numeri. Der Herr sprach zu Mose: Sag zu Aaron und seinen Söhnen: So sollt ihr die Israeliten segnen, sprecht zu ihnen: Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht über dich leuchten und sei dir gnädig. Der Herr wende sein Angesicht dir zu und schenke dir Frieden. So sollen sie meinen Namen auf die Israeliten legen, und ich werde sie segnen. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Halleluja, Halleluja. Einst hat Gott zu den Vätern gesprochen durch die Propheten. Heute aber hat er zu uns gesprochen durch den Sohn. Halleluja. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit eilten die Hirten nach Bethlehem und fanden Maria und Josef und das Kind, das in der Krippe lag. Als sie es sahen, erzählten sie von dem Wort, das ihnen über dieses Kind gesagt worden war. Und alle, die es hörten, staunten über das, was ihnen von den Hirten erzählt wurde. Maria aber bewahrte alle diese Worte und erwog sie in ihrem Herzen. Die Hirten kehrten zurück, rühmten Gott und priesen ihn für alles, was sie gehört und gesehen hatten, so wie es ihnen gesagt worden war. Als acht Tage vorüber waren und das Kind beschnitten werden sollte, gab man ihm den Namen Jesus, den der Engel genannte, bevor das Kind im Mutterleib empfangen war. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, dat aalt Joer ass eriwwer. Sou munchereen wäert opootmen, dass mer 2022 gepackt hunn, ouni awer ze wëssen, wéi et 2023 wäert weidergoen. 1933, zur Zäit vun der Machtergräifung duerch den Hitler, wéi d'Demokratie an Däitschland gescheitert ass, schreift d'Dichterin Mascha Kaléko hiren Nekrolog auf ein Jahr. Nun starb das Jahr, auch dieses ging daneben. Längst trat es seinen Lebensabend an. Es lohnt sich kaum, der Trauer hinzugeben, weil man sich ja ein neues leisten kann. Nun starb ein Jahr. Man lästere nicht am Grabe. Doch wenn das Leben einer Schule gleicht, dann war dies Jahr ein schwach begabter Knabe und hat das Ziel der Klasse nicht erreicht. 2022, dominéiert nach vun der Pandemie, duerno de Krich an der Ukrain, déi onerträglech Hëtzt am Summer, huet fir vill Mënschen d'Zil vun der Klass verfeelt, hat das Ziel der Klasse nicht erreicht. Politesch, ökologesch, medezinesch, gesellschaftlech, vläit och kierchlech. Mer goufen duerch d'Pandemie un eis Stierflechkeet erënnert, duerch de Krich un d'Fragilitéit vun eiser Existenz. Fir vill Leit, zum Beispill an der Ukrain, war et en Annus horribilis. Mer mierken, mer stoussen un eis Grenzen, obwuel mer dat léiwer net wouer hunn. Mer hätte léiwer selwer alles am Grëff. Ma do stellt sech äis dach villes, eis Ofhängegkeet, eist Onverméigen, eis Hëlleflosegkeet, munchmol och eisen Egoismus an de Wee. An mer realiséieren, mer brauchen eppes, wat mir selwer net maache kënnen a wat eis iwwersteigt, wat mer just empfänke kënnen. Mir sinn aus op eppes oder op een, deen eis eng Zouso mécht, deen eis behitt a bewaacht iwwer all déi Onsécherheeten a Schwieregkeeten ewech. Stéchwuert, Seegen. Wéi inhaltsräich an encourageant kléngen déi Wierder vu Seegen, déi an eiser Liesung gesot gouwen. Dass dach dëse gudde Seegen am ganze Joer 2023 op jidderengem vun eis sollt rouen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht über dich leuchten und sei dir gnädig. Der Herr wende sein Angesicht dir zu und schenke dir Heil. Léif Leit, vill vun Iech, ech och, kucken am Fernsee Traumschiff, wou an all Folleg Iwwerraschungsgäscht mat u Bord ginn, déi déi aner Passagéier duerchernee bréngen. D'Evangelium haut wërft e Bléck op d'Hierden bei der Krëpp, och si als Iwwerraschungsgäscht virun der Hausdier, virun der Hiel, am Agank vum Stall. Matzen an der Nuet, virwëtzeg, sichen si déi jonk Eltere mat hirem Puppelchen, déi perplex sech es net zoukommen. A si zielen, wat se iwwer dat Kand gewuer gi waren. Se sinn iwwerglécklech, datt se hiert nächtlecht Erliefnes, wou Engelen si aus dem Schlof gerappt haten, mat aneren deele kënnen. Et spruddelt nëmmen sou aus hinnen eraus. Wéi Kanner, déi heem kommen a verziele wat se erlieft hunn, wéi Frënn oder Verléifter, déi sech vill ze soen hunn, oder och wéi Leit, déi eppes lass ginn wëllen. Ganz esou wéi mir och dacks. An da steet oder sëtzt do ganz opmierksam, ganz present d'Maria. Si lauschtert no a si staunt iwwert alles, wat gesot gëtt. Si ass besënnlech an denkt am Häerz no, raisonnéiert an enger Gebietshaltung, bréngt alles a Verbindung mat Spiritualitéit. Sou kritt si d'Situatioun gutt geréiert. Sou iwwerraschende Besuch wéi am Traumschiff oder wéi d'Hierden bei der Krëpp wäerte mir wuel och déi eng oder aner Kéier am neie Joer kréien. Mee vläit kënnte mer aus eise Liesungen, aus der Erfahrung vun deenen, déi do Haaptacteure sinn, d'Ahnung mathuelen, An allem wat geschitt, huet Gott seng Fanger iergendwéi am Spill, iergendwou stécht hien do derhannert. E Spréchwuert seet, D'Iwwerraschung, den Zoufall ass déi Manéier, wéi Gott konkret an eis Geschicht eran trëtt. Gëllt och fir esou Iwwerraschungsgäscht. Ma do traut hien äis villes zou, och dass mer mat esou ongewinnte Situatioune fäerdeg ginn an se bewältegen. D'Hierden, wat maache si? D'Hierden luewe Gott a gi couragéiert an d'Zukunft. Exemplaresch. Esou wëllen och mir, net wëssend wat kënnt, opbriechen an d'neit Joer, mat Optimismus an dankbarer Gesënnung, gestäerkt duerch dat, wat och eis bei der Krëppche geschenkt gëtt. Léif alleguer, dir kennt all folgend Situatioun, E klengt Kand spillt an ameséiert sech op enger Spillplaz oder am Gaart. Op eemol verléiert et d'Gläichgewiicht an trëllt op seng Nues. E kuerze Moment vu Schock an da fänkt et un mat brëllen. A wat da passéiert, kënnt der eech schonn denken. D'Mamm kënnt huerteg erbäi, hëlt d'Kand op den Aarm, tréischt et, heemelt et a fiert em mat der Hand iwwer de Kapp, bis et sech berouegt huet. D'Kand hält op mat kräischen, d'Mamm botzt em d'Nues a kuerz drop ass et nees am Gaang weider ze spillen. Sou oder ähnlech ass et wahrscheinlech äis all als Kanner emol ergaangen. A wéi frou ware mer, dass eis Mammen fir äis do waren, wa mer gekrasch hunn, krank waren oder einfach ee gebraucht hunn, deen eis an d'Äerm hëlt. Wa mer méi al ginn, verännert eis Relatioun mat den Elteren sech, an dat ass richteg esou. Als Erwuessen hu mer geléiert, mat schwéiere Situatiounen selwer fäerdeg ze ginn. A vläit si mer deeër ginn, déi elo anerer tréischten, äis ëm si këmmeren, si ëmäerbelen. Wa mer haut um Enn vun der Oktav vu Chrëschtdag an um Ufank vum neie Joer d'Fest vun der Gottesmamm Maria feieren, da kënnt engem dat Bild vun der virsuerglecher Mamm an de Sënn, déi hiert Këndchen, dat kräischt, tréischt. Well den Herrgott schenkt äis a Maria eng Mamm, déi net nëmmen de klenge Jesus, wann e brëllt, op den Aarm hëlt, mee och ëmmer nees d'Mënschheet, wa se schlecht drun ass, tréischt. Gutt ze wëssen. Mir wëssen net, wouhin eise Wee äis an dësem Joer féiere wäert. A mer spieren, dass mer den Equiliber vun eisem Liewen als Gesellschaft, als Kierch an och perséinlech net ëmmer hale kënnen an dass mer wéi e klengt Kand heiansdo op d'Nues falen. Hei wëll d'Muttergottes och eis Mamm sinn, äis Trouscht schenken an d'Tréinen aus den Ae wëschen, fir dass mer nei ufänken kënnen. Si ass net eng héich erhuewen, unnahbar Kinnigin, déi hir Untertanen empfänkt, mee eng Mamm, déi hir Kanner am léifsten op de Schouss huele wëllt, äis nolauschtert an eescht hëlt. Hir si mënschlecht Leed, mënschlech Suergen, Zukunftsängscht a Resignatioun net friem. All dat huet si selwer erlieft, duerchlieft an duerchlidden. Dowéinst däerfe mer bei si kommen, hir heivun erzielen, bei hir alles, wat eis beweegt, oflueden. Am Gebiet, an der Stëllt, vläit wa mer eng Käerz ufänken oder einfach andeems mer éierlech virun hir eist Häerz ausschëdden an kräischen. Si ass eis Mamm, awer gläichzäiteg d'Mamm vu Gott, vum Jesus. Mer kënnen drop vertrauen, dass si eis Uleies, eis Néit a Froen an och eis Zweifelen bei Gott, bei de Jesus bréngt. Hiren Trouscht wäert si eis och am kommende Joer net verwieren. Net ëmmer wäerte mer oprecht goe kënnen, net ëmmer am neie Joer frou a glécklech sinn, awer dach geschützt doduerch, dass den Herrgott äis eng Mamm ginn huet, eng himmlesch Mamm, déi iwwert eis waacht an eis onendlech gär huet. Hire wuelwëllende Bléck begleet eis an ass zur Stell, sollte mer eemol d'Gläichgewiicht verléieren. An deem Sënn a mat vertrauensvollem Bléck op si an op dee Schutz, deen si eis gëtt, léif Bridder a Schwësteren, wënschen ech Iech e glécklecht a frout neit Joer, Iech alleguer an all deenen, déi Iech léif sinn, vu ganzem, ganzem Häerz. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Här Jesus Christus, Zäit an Éiwegkeet gehéieren dir. Um Ufank vun dësem Joer biede mer dech. Looss dat neit Joer fir all Mënschen e Joer vum Fridde ginn. Christus, héier eis. Schenk de Chrëschten Eenheet am Glawen a Wuesstum an der Léift. Christus, héier eis. Maach d'Kanner an déi jonk Leit an eisem Land staark am Glaf, fir dass eis Heemecht och an Zukunft nach vum Glawe geprägt bleift. Christus, héier eis. Schenk och. Kuck op däi verstuerwenen Dénger, de Poopst Benedikt. Looss hien elo fir ëmmer bei dir sinn. Christus, héier eis. Schenk all de Verstuerwene vum vergaangene Joer de Fridden an der éiweger Heemecht. Christus, héier eis. Gudde Papp am Himmel, du gesäis an eist Häerz an du kenns eis heemlech Wënsch fir dat neit Joer. Schenk eis dat, wat fir eis gutt ass. Dorëms biede mer duerch Christus, eisen Här. Amen. Lasst uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme, zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Barmherziger Gott, von dir kommt alles Gute und du führst es zum Ziel. Wir danken dir für, das, für den Anfang des Heiles, dass du uns in der Geburt deines Sohnes aus der Jungfrau Maria eröffnet hast. Höre auf ihre Fürsprache und führe uns in diesem Jahr näher zu dir. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Denn Fleisch geworden ist das Wort, und in diesem Geheimnis erstrahlt im Auge unseres Geistes das neue Licht deiner Herrlichkeit. In der sichtbaren Gestalt des Erlösers lässt du uns den unsichtbaren Gott erkennen, um in uns die Liebe zu entflammen, zu dem, was kein Auge geschaut hat. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres, den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Heilig, heilig, dreimal heilig bist du, Herr Gott Sabaoth. Erd und Himmel dich lobpreisen, in der Höhe großer Gott. Heilig der in deinem Namen zu uns kommt, Hosanna, Amen. Ehre sei Gott, Ehre sei Gott, Ehre sei Gott in der Höhe. Jo, du bass helleg, Här Gott, an alles, wat s du geschaf hues, verkënnegt däi Luef. Allem, wat ass, schenks du Liewen a méchs et helleg, duerch däi Jong, eisen Här Jesus Christus, an duerch d'Wierke vum Hellege Geescht. Ëmmer erëm féiers du e Vollek zesummen, dat dir gehéiert, fir datt et iwwerall, vun Oste bis no Westen, dengem Numm en Affer duerbréngt, dat dir gefält. Dofir biede mer dech, Här, kuck op des Gowen, déi mer bruecht hunn, fir dir se ze weien. Maach se helleg duerch däi Geescht. Looss se zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus, deen äis opgedroen huet, dëst Geheimnis ze feieren. Well an där Nuecht, wou hie verrode gouf, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, hie brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, seet erëm en Dankgebiet, reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Herrgott, duerfir feiere mir d'Undenke vun dengem Jong, mir verkënnege säi Leiden, duerch dat mer erléist sinn, mir bekennen d'Herrlechkeet vu sengem Operstoen a vu senger Himmelfaart, mir waarden drop, datt hien erëmkënnt um Enn vun der Welt. Sou bréng mir dëst liewegt an hellegt Affer duer, fir dech ze luewen an dir Merci ze soen. Kuck voller Léift op d'Affer vun denger Kierch, erkenn doran d'Affer vun dengem Jong, dat eis mat dir verséint huet, esou wéi et däi Wëlle war. Wa mer elo mat sengem Läif a mat sengem Blutt gestäerkt a mat sengem Geescht erfëllt ginn, da looss äis ee Läif an ee Geescht ginn a Christus. Hie soll eis selwer zu engem Affer maachen, dat dir fir ëmmer gehéiert, fir datt mer Undeel kréien un denger Ierfschaft mat allen, déi s du erwielt hues, mat der hellger Jongfra Maria, der Gottesmamm, dem hellege Jousef, dengen Apostelen a Märtyrer a mat allen Hellegen, duerch deenen hiert Gebiet mir allzäit op deng Hëllef ziele kënnen. Mir bieden dech, Här, dëst Affer vun eiser Versönung soll e Seege gi fir de Fridden a fir d'Heel vun der ganzer Welt. Behitt deng Kierch, déi nach ënnerwee ass, a maach se staark am Glawen an an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus an eisem Bëschof Jean-Claude, dem Weibëschof Leo, mat alle Bëschofen a Geeschtlegen a mam ganze Vollek, dat däint ass. Kuck op deng Familljen, déi s de hei zesummegeruff hues, a stéi hir bäi an allem, wat si um Häerz huet. An dengem Erbaarmen, gudde Papp, féier all deng Kanner, déi nach verspreet sinn, bei dir zesummen. Denk un eise Brudder, de verstuerwene Poopst Benedikt, deen s du aus dëser Welt bei dech geruff hues. Hien ass am Dafsakrament an duerch d'Bëschofsakrament an den Doud vu Christus erageholl ginn. Schenk him och Undeel u senger Opersteeung, dann, wa Christus déi Doudeg operstoen deet an eisen ierdesche Läif sengem verherrlichte Läif ähnlech mécht. Denk un all eis verstuerwe Bridder a Schwësteren an un all, déi an denger Gnod aus dëser Welt fortgaange sinn. An denger Guttheet huel si op an däi Räich. Do hoffe mer, äis mat hinne fir ëmmer un denger Herrlechkeet ze freeën, well dann dréchens du all Tréinen an eisen Aen, da gesi mer dech, eise Gott, wéi s du bass. Op éiweg si mir dir ähnlech an ouni Enn sange mir däi Luef, duerch eisen Här Jesus Christus, duerch deen s du der Welt all Guddes schenks. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Als Kanner vum Papp am Himmel däerfe mer eis un hien elo adresséieren mat deene Wierder, déi Jesus Christus selwer eis geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel esou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, maach eis fräi vum Béisen. Erlöse uns, Herr, allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Als Christus geboren wurde, verkündeten Engel den Frieden auf Erden. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, starker Gott, Friedensfürst, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und mit deinem Geist. Agneau de Dieu, qui enlève les péchés du monde, prends pitié de nous. Agneau de Dieu, qui enlève les péchés du monde, prends pitié de nous. Agneau de Dieu, qui enlève les péchés du monde. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Jesus Christus ist derselbe, gestern und heute und in Ewigkeit. Lasset uns noch beten. Herr unser Gott, am Festtag der seligen Jungfrau Maria, die wir als Mutter deines Sohnes und Mutter der Kirche bekennen, haben wir voll Freude das heilige Sakrament empfangen. Lass uns eine Hilfe sein, die uns zum ewigen Leben führt. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Gehet hin in Frieden. Von guten Mächten treu und still umgeben, behütet und getröstet wunderbar. So will ich diese. Diese Tage mit euch leben und mit euch gehen in ein neues Jahr. Von guten Mächten wunderbar geborgen, erwarten wir getrost, was kommen mag. Gott ist mit uns am Abend und am Morgen und ganz gewiss an jedem neuen Tag. Noch will das Alte unsere Herzen quälen, noch drückt uns böser Tage schwere Last. Ach Herr, gib unsern aufgescheuchten Seelen das Heil, für das du uns bereitet hast. Von guten Mächten wunderbar geborgen, erwarten wir getrost, was kommen mag. Gott ist mit uns am Abend und am Morgen und ganz gewiss an jedem neuen Tag. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Habscht. Nach dës Matdeelung, léif Leit, Den nächsten Donneschdeg em 20 op 9 mueres iwwerdréit den Doc d'Begriefnes vum emeritéierte Poopst Benedikt XVI. Live mat Lëtzebuerger Kommentar, moies em 9 Auer 20. Haut 8 Deeg Epiphanie feiere mer d'Mass am fréiere Klouschter Peppeng. An elo schalte mer zréck an den Studio.